Cześć! Kilka dni temu dostałem fajnego e-maila od swojego klubu szybowcowego. Mianowicie po prawie 2 miesiącach możemy znowu latać. Ja ostatni raz latałem jakieś 3 miesiące temu, ale przedwczoraj dostałem od swojego CFI pozwolenie na powrót do klubu i dalszych lotów. Także wczoraj zarezerwowałem już szybowiec, mam zabukowany ASK-21, więc będzie można się pobawić. Jak widać, pogoda całkiem przyjemna, 24 stopnie, słonecznie, lekki wiatr z południa, więc jeśli będziemy używali głównego pasa startowego, to będzie lekki crosswind, ale nic strasznego. Według SkySighta będzie w tym dniu można zrobić nawet 200 km, więc nie jest najgorzej. Może jakieś kominy złapię, trochę na termice polatam, także może być całkiem przyjemnie, ale głównym celem będzie akrobacja. Według tej strony nie przewidują żadnych niskich chmur. Najniższe chmury mają być na 26 000 stóp, więc dużo niżej niż potrzebuję. Ja raczej nie będę leciał wyżej niż jakieś 4500 stóp. Także zapowiada się całkiem przyjemny dzień. Czas na wymyślenie jakiejś sekwencji. Dobra, sekwencja wymyślona. Zostaje już tylko przerysować ją na kartkę i polecieć. Sekwencja jest w miarę prosta, nie chcę za bardzo szaleć po tak długiej przerwie. Zacznę od pionowej linii w dół. Dawno już jej nie robiłem, a całkiem przyjemny manewr. Sporo negatywnych przeciążeń. Wszystko w człowieku się unosi do góry. Następnie P-loop z pionowym wejściem w górę. Na tym manewrze stracę sporo prędkości, więc kolejny manewr, który jest znowu P-loopem, ale tym razem z pionową linią w dół, będzie trzeba wykonać dość blisko prędkości przeciągnięcia pętli. Ale kiedyś już to robiłem. Robiłem pion z jakichś 80 węzłów, chyba nawet ciut mniej. Także myślę, że powinno zadziałać. Do czwartego manewru, czyli stall-turna, będę potrzebował jakieś 120 węzłów. Spokojnie zbuduję tą prędkość w pionowej linii w dół. Następnie właśnie stall-turn z ćwierć beczką na linii pionowej w dół. Następnie coś, co próbowałem tylko może 2 razy. Taki śmieszny quarter clover, ale tylko w połowie, ponieważ jest to pół pętli z zakrętem o 90 stopni i kończę do góry nogami. Następnie wyjście z tego lotu odwróconego do lotu zwykłego, robiąc beczkę 2 z 4 punktów, więc jest to z pauzą w połowie drogi. Następnie rolling turn o 180 stopni z 2 beczkami, to jest zakręt 180 stopni, robiąc beczki w tym czasie. Całkiem fajny manewr, całkiem niedawno się to nauczyłem, ale jest dosyć ciężki do wykonania na tym szybowcu, którym latam, ale spróbujemy, zobaczymy jak wyjdzie. Zdecydowałem się zrobić inside rolling turn, bo jest bezpieczniejszy. Następnie kwadratowa beczka. Też chyba tylko raz ją w życiu robiłem, ale dosyć bezpieczny manewr.
więc spróbujemy. 9. manewr to split S, czyli pół beczki i pół pętli, a na samym końcu beczka 4-punktowa, czyli 4 pauzami w trakcie kręcenia beczki. Zobaczymy, jak wyjdzie. Myślę, że ta kwadratowa beczka jednak mi tutaj nie pasuje w tym miejscu. Myślę, że po rolling turnie będzie bardzo ciężko zbudować wystarczająco prędkości, żeby zrobić tą pionową linię w górę i później mieć jeszcze wystarczająco energii, żeby zrobić lot odwrócony. Także myślę, że przerzucę ją gdzieś indziej. Myślę, że przerzucę ją tutaj zaraz po Stolternie. Oto i on, 776. Okej, jesteśmy gotowi do lotu.
No, nie najgorzej w sumie, chociaż rozproszył mnie długopis w trakcie jednego manewru. Nie wiem skąd on się wziął, przeszukałem szybowiec przed lotem, nic nie znalazłem. No ale, no i przez to zapomniałem zrobić ćwierć beczki w Stolternie, ale najgorzej nie było. No i tego ostatniego tą ostatnią 4-punktową beczkę też skopałem, ale jak na pierwszy raz po 3 miesiącach jestem zadowolony w miarę.